Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Cooler, UUC Telipok Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Alhamdulillah, hari ini kita ada perkongsian sedikit tentang starter. Walaupun saya hari ini tidak berapa sehat, tapi insyaAllah masih boleh lagi untuk kita share. Sebab kalau kita tes tidak share hari ini, takut customer ni ambil ni kereta perdana Fuji 63. So kita tidak dapat sharing bagaimana cara kerja dia. So hari ini kita akan lebih kepada bagaimanakah cara kerja starter dan apakah itu starter. Itu yang pertama, macam mana dia punya cara kerja starter, dia punya wiring macam mana. Lepas tu bagaimanakah komponen-komponen yang ada di dalam, komponen-komponen yang ada dalam starter. Dan yang keempat, bagaimana kita nak solusi benda ni. Adakah betul-betul starter ni bila rosak saja mesti ganti starter, mesti tukar starter baru. So ini antara persoalan-persoalan yang akan dikupas di sini. So pertama sekali yang kita kena paham di sini ialah perkataan starter. Starter ni maksudnya pemula. Pada zaman dulu enjin dicipta, starter belum ada lagi, diorang menggunakan angle begini. Pusing tu baru baru dia hidup, terus baru jalan. Tapi sekarang ini tidak perlu, dalam tangan, dalam kereta pun kita boleh start sudah. Kita boleh start. Jadi apa yang saya mau bahaskan di sini ialah apa itu starter dulu. Starter ni ialah pemula yang mana kerjanya menstart ataupun peringkat awal untuk memusingkan flywheel. Kemudian setelah enjin hidup, starter akan berhenti. Itu maksud starter. Ya, jadi kalau kita paham itu starter, kita tahu bila kita starter yang kunci saya. Kita tak tahu apakah komponen-komponen dan bagaimana cara kerja starter itu. Dan starter itu sebenarnya kalau rosak apa tanda-tanda dia. So sekarang saya ceritakan dulu itu starter. Di depan saya ni ada satu starter Fuji 63. Fuji 63 kereta dia perdana. Ini kereta plate number jangan tengok dulu. Fuji 63. Jadi starter ni mestinya masalah. Kita share lah. Sebab ini kita share untuk kita sama-sama belajar. Starter ni adalah pemula untuk proses pemulaan kita hidup. So komponen starter ni pertama sekali kita kena paham fungsi dia. Tadi fungsinya adalah pemula. Lepas tu kemudian dia akan hidup sendiri enjin dan dia akan berhenti. So persoalan dia, bagaimanakah cara kerja dia? Dan untuk tahu cara kerja dia, kita kena paham dulu dia punya diagram. Okey, sekarang depan kertas saya ni, sebelum saya tunjukkan kertas saya ni, walaupun tidak cantik, minta maaf saya lah. Jadi sebelum saya lebih detail di kertas di depan saya ni ada satu kertas, bagaimana carta aliran itu starter. Saya mau bahas dulu ciri-ciri starter yang rosak dengan mengandaikan faktor-faktor lain adalah tetap. Faktor lain itu tetap maksudnya bateri kuat, wire ground bagus, ya, relay bagus, ignition key bagus. Janganlah mengatakan pula yang lain itu tidak bagus. Jadi faktor lain itu tetap. Maksudnya kita mau tahu starter saja problem. So untuk kita tahu starter problem, pastikan dulu faktor-faktor lain itu tetap. Maksudnya tetap ni semua okey. Bateri cukup full, cukup cas. Dan kena ingat, apabila bateri di bawah 11 watt, starter tidak akan hidup. Dia akan hidup pun macam batuk-batuk. Itu bateri sudah di bawah 11 watt. Tapi persoalannya dia masalah bateri kan masalah starter. Jadi kena paham bahawa komponen-komponen yang terlibat dalam starter, yang pertama sekali mesti grounding itu bagus. Seperti mana yang kita tengok di sini, grounding kita sudah pasang. Ini grounding kita pasang, dia punya ampere sangat besar, macam grounding lori ya. Grounding lori kita letak dia punya besar ni, dan kekuatan ampere dia 300 ampere. Coba tengok kameramen sini. 300 ampere besar. Ini sangat besar, sangat sesuai. Kenapa kita letak grounding? Sebab kereta ini dah bermula dah 10 tahun. So yang kita mau bahas di sini bukan pasal grounding, cuma faktor-faktor lain itu yang mempengaruhi starter bagus atau tidak ialah salah satu grounding. Yang kedua bateri. Walaupun grounding bagus, kalau baterinya tidak bagus, tidak boleh start juga. Walaupun bateri bagus, kalau grounding tidak bagus, tidak boleh juga hidup. Walaupun bateri bagus, grounding bagus, kalau relay tidak bagus, tidak juga hidup. Kalau grounding bagus, bateri bagus, starter bagus contoh, tapi ignition key itu contohnya Wira selalu kena case. Ignition key di belakang kunci itu kadang pandai touching, kadang pandai tidak touching. Jadi bila tidak pandai touching, terpaksa lah dimodify, bukan kan button starter.
Jadi kita mau membahas hari ini ialah hanya starter saja. Kita mengandaikan faktor-faktor lain itu tetap. Bateri oke, grounding oke, ignition key bagus, relay bagus. So sekarang kita akan membahas bagaimanakah cara kerja dan bagaimanakah diagram starter tadi. Jom kita tengok sini. Oke, starter ni, minta maaf Pak, saya punya tulisan tidak cantik. Mudah-mudahan ada yang dapat spotting juga lah. Walaupun tidak cantik, tapi pahamlah. Oke, sekarang ini bateri. Ini bateri. Ini relay. Ini relay. Ini kunci. Ini starter. Solenoid. Ini engine. Oke. So sekarang kena paham. Bateri masuk pergi solenoid. Oke, ini bateri. Ini bateri. Ini pergi bateri direct. Ini ya. Ini starter ni. Kita nampak ini starter direct. Ini direct pergi bateri. Ini namanya hardness. Kabel ni paling besar lah kabel dia. Yang ini kalau kita nampak dia punya kabel ini. Jom kita pergi kereta sini. Ini kabel pergi starter. Ini kabel pergi starter. Kita nampak kabel dia starter. Ini kabel dia besar ni. Ini kabel dia. Besar starter dia. Ini pun dia punya kabel pun kasihan juga. Nanti kita akan betulkan. Ini kabel starter di sini besar, dia macam ni lebih kurang. Ini kabel pergi starter. Starter dengan alternator lebih kurang size, tapi starter lagi besar. Ini positif dia. Okey. So, okey, kita nampak sini starter. Okey, kita nampak sini starter dia ada solenoid. Okey, solenoid ni. Ini solenoid namanya. Ini solenoid. Fungsi solenoid adalah memutus dan menyambungkan arus ke motor. Ini motor, ini solenoid. Motor, solenoid. Ada motor, tiada solenoid pun tidak hidup tu starter. So kita membincangkan pasal starter sehari ini. So starter okey, motor okey, solenoid tak okey. So persoalannya sekarang, macam mana kita motor solenoid okey dengan starter okey? Jadi kita kena fahamlah diagram dia dulu. Diagram dia kalau tengok ni, minta maaf lah tulisan dah berapa cantik. Ini saya yang mampu saya kongsi. Okey, starter motor ini. Solenoid tu yang kecil anak dia. So fungsi solenoid dia, kerja dia ialah menyambungkan. Ini arus pergi motor. Ini pergi motor. Okey. Ini pergi bateri direct. Macam ni lah. Lebih senang cerita. Ini bateri positif. Dia direct beginilah. Andai kata kereta, dia direct macam ni. Positif. Okey, jadi positif ni sudah direct standby. Jadi fungsi solenoid ni, dia punya kerja adalah menyambungkan arus sebab ampere tinggi. Ampere tinggi. Nah, dia kerjanya solenoid ni, dia akan menyambungkan dan juga menolak gigi di depan ni. Coba sini, gigi di depan ni supaya ke flywheel. Ini flywheel di sini. Macam ni dalam gambar saya. Solenoid, starter, ini flywheel. Flywheel ni bersambung dengan gigi. Gigi itu akan bersambung dengan angle, crankshaft. Gigi dia akan sambung dan dia akan hidupkan engine. Setelah engine hidup, starter akan off. So sekarang ini yang kita mau cerita sekarang, bagaimanakah cara kerja dia? Yang pertama sekarang arus dari sini bateri positif. Betul lah, ini positif dari bateri. Okey, yang kedua, ini pergi motor. So sekarang ini starter ini fungsinya dia menyambungkan. Sekarang saya cabut. Ini saya cabut pergi motor clear. Ini daripada kunci. Ini daripada kunci. Ini daripada kunci. Yang ini negatif. Saya jepit. Ini negatif. Ini pergi badan. Ini kita kena hati-hati sebab ya, satu orang tengok sini. Okey, sekarang ni kita tengok. Sekarang kita tahu ini daripada bateri direct. Ini daripada kunci, ini pergi motor. Sekarang kita nak tahu motor rosak ke tidak. Kita kena faham, kita kena direct ini. Tapi sekarang kita belajar dulu cara kerja dia. Okey, starter. Okey, solenoid akan sambungkan starter di sini, motor ni. Ini daripada kunci, kunci kereta lah yang ini. Kunci dia pergi 85. 85 ini daripada kunci, ini relay ya, relay ni. Okey, relay ni dia ada, kalau nampak kameramen boleh nampak tak? Coba hidupkan flash. 85 daripada kunci, 86 adalah ground ataupun dari alam. 87 ini yang pergi starter ni. Ini yang 87 ni pergi starter. Kalau dalam gambar ni beginilah. Daripada bateri pergi 87. Ini daripada kunci, nampak? 87 ini relay. Relay duduk sini. Nampak relay 85, betul lah? 85, 86.
positif dan negatif. So, negatif ni ada yang direct ground. Kadang-kadang kalau pakai alam, kalau kita perasan, kalau alam tu pakai kunci, kita tutup pakai kunci, lepas tu kita buka pintu pakai kunci biasa, berkelip-kelip tu alam. Sebab kenapa? Grounding itu 86 alam yang kontrol. Tapi ada case ini grounding direct pergi badan kereta, dia boleh start juga. Tapi tengok kalau alam original kereta, biasanya kalau alam berkelip-kelip tidak boleh start enjin. Kenapa? Sebab kaki 86 tu daripada alam. Ada juga kereta kalau alam tidak original, ini sudah dia tidak ambil signal dari sini, biasanya aksesori akan direct sambung pergi ground terus. So yang paling pasti yang kita kena paham dalam relay 85 adalah positif dari kunci ini, positif 85, dah tahulah nampak atau tidak. 86 adalah negatif dari ground, kita boleh directkan pergi badan kereta ataupun kita boleh ambil signal daripada alam kalau dia masih original. Okey. Jadi 87 ni pergi mana? 87 itu yang pergi starter sini, 87 ni. Ini yang pergi sini. Ini 87. Okey, jadi relay ni fungsinya adalah menyambung dan memutuskan arus dan menstabilkan arus. Ini fungsi relay. So sekarang ni relay paham ah? 87 tu pergi starter sini. Nampak 87, ada nampak kan 87 sini? Kameraman nampak 87? Ini 87 betul. Dia ada 5 kaki. Ada 4 kaki. Tak kisahlah dia berapa kaki, biasa 4 kaki standard lah. Kalau dia 87 5 kaki ni sama aja, 87 output, 87 output. So sekarang relay input 85 input positif, 86 negatif input. Output 87. 30 ini direct battery. Ini 9 direct battery. Nih, direct battery dari sini battery, dia direct di sini pergi 30 ni 30. Direct battery. Direct battery sinilah 30 begitu. Direct daripada battery. So 30. Jadi kita kena paham bila tidak ada relay itu starter boleh mempengaruhi kekuatan itu starter je. So relay fungsi menyambung dan menstabilkan, bukan menguatkan. Dia kasih stabil, sama juga voltnya 12. Cuma dia kasih stabil lah. Okey, paham sudah carta dia ya. Jadi maksudnya sekarang 87 itu yang pergi starter. 87 itu yang pergi starter ini. Ini kunci 87 Kaki 87 ni, 87. Sorry, ini 87 ni, dua ni. 87 pergi sini. Ini direct ni. Okey. So sekarang ni kita bahas dulu diagram dia. Saya ulang balik ya. Ada yang dapat tangkapkah? Okey, sekarang ini engine. Ini starter. Okey, dia akan push angle. Ini starter dia ada dua, satu solenoid, satu lagi motor dia. So kalau solenoid rosak pun motor pun tak mau jalan. Okey, ciri-ciri solenoid rosak apabila kita dengar taktuk-taktuk pun tiada, boleh jadi. Ada juga case jumpa kita ada taktuk-taktuk tapi solenoid di belakang rosak. Contoh, saya kasih contoh. Ini saya sudah buka. Ini case dia, bunyi dia tendang. Kalau kita tengok ini dia tendang, ya. Okey, fungsi solenoid yang pertama dia tendang. Ya, dia tendang ni ke depan ni gigi. Dia tendang ini gigi untuk dia. Dia tendang gigi ni. Contoh saya buka lah. Saya buka senang. Okey, saya cabut. Fungsi solenoid ni dia tendang gigi sprocket ni kecil ni untuk pergi flywheel seterusnya menghidupkan enjin. Dalam masa yang sama solenoid ni dia akan ni dia ada kaki ni. Solenoid ni sambung, dia akan tarik. Dia tarik. Tapi dalam case yang ini dia boleh tolak. Dalam case yang ini rosak dia bukan rosak pada motor dia rosak pada solenoid dia. Macam mana saya tahu? Solenoid memang ada bunyi taktuk-taktuk ini bila ada positif dan negatif. Tapi masalah dia bila kita buka, dia punya problem sini. Saya sudah buka, dia punya problem di sini. Dia punya problem di sini. Dia punya problem di sini. Saya sudah buka untuk kita sama-sama belajar. Okey, kalau kita nampak ini daripada bateri direct, ini pergi motor direct ini, motor. Betul lah? Pergi motor lah. Kalau kita nampak direct, tujuan ni solenoid, dia punya fungsi satu, dia tekan ni gigi ni, dia tekan. Sekejap dia tekan ni. Nampak? Dia tekan ni ke depan, nampak ni? Dia tekan ni gigi, nampak? Dia tekan. Jadi yang tekan ini konektor daripada solenoid. Dia tekan ni untuk pergi flywheel. Flywheel tu di sini. Flywheel tu di sini. Dia tekan, yang tekan tu ini tanduk dia. Bila dia dapat positif dan negatif daripada bateri kunci, ini kunci. Yang ini daripada direct positif juga, ini negatif badan dia. Bila dia dapat karan arus, dia akan tendang ini piston di belakang. Masa proses dia tendang, masalah ini status sekarang, dia tendang. Tapi kalau kita perasan coba tengok, di belakang tembaga dia sudah haus. Ini kita sudah gosok kertas pasir pun tidak boleh juga. Dia akan touching, nih, nampak nih. Dia akan touching, dia akan sentuh tembaga di belakang dengan tembaga ini untuk sentuh ke motor. Ini pergi motor, ini daripada bateri, betul. Ini kan macam ni. Nampak ya? Ini pergi motor, betul lah? Okey. Ini daripada bateri. Betul. Ini daripada bateri. Okey, sekarang ni masalah pada starter ni, motor okey.
Tapi solenoid pun yang tidak oke. Solenoid menendang, dia menendang tetapi dia ada luka di belakang ni, nampak? Ini pun kita sudah gosok, pertama kita buka ni, dia makan ni. Dia tidak berapa touching di dalam ni. Nampak ni tembaga ni? Dia tidak berapa touching. Nih, dia tekan juga, dia tekan macam ni. Dia tekan juga, tapi sesentuh ini tidak menyentuh daripada bateri pergi sini. Tidak menyentuh. Dia tidak rapat, dia sudah kena makan. Ini miring ni. Apa? Miring. Ini kita gosok ke pasir pun, kita try perbaiki tapi tidak dapat. Ini pun terpaksa kita buka dia untuk nampak bagaimana cara kerja dia. Jadi solenoid ini fungsinya satu menyambung, kedua dia menendang gigi ni. Gigi ni dia menendang untuk sampai ke flywheel. Sebila dia sudah off, dia akan tarik macam ni. Ini saya buka. Contoh macam ni lah. Ini flywheel. Ini contoh. Bila dia tendang ni, ini sekarang dia masuk. Dia tendang macam ni. Dia tendang, dia akan tendang. Dia tendang gini, dia akan tolak ni ke depan. Begitu. Dia akan tolak begitu. Hasil daripada tindak balas ni. Ini kita tidak kita contoh sajalah ini. Jadi solenoid ni kerja dia menendang sprocket ni gigi untuk pergi flywheel. Dalam masa yang sama dia touching di belakang untuk ampere tinggi. Ni. Tapi masalahnya ni kereta, walaupun solenoid taktuk-taktuk, tapi tembaga di belakang ni tidak berapa touching. Coba kita tengok dia punya tembaga di belakang tidak berapa sentuh dengan ini. Jadi fungsi solenoid ini dia menyentuh antara terminal input dengan terminal output. Input tu daripada bateri, ini bateri. Output ini yang pergi motor dan juga pergi solenoid itu sendiri positif, tapi tidak dapat dia sentuh sebab luka di belakang ni. Luka sudah. Luka. Jadi terpaksa ganti solenoid ataupun ganti starter. Kalau orangnya malas mau tunggu, kita gantilah. Kalau orangnya sanggup tunggu, kita sebis dulu. Kita carikan dia solenoid saja, so motor masih oke, itu terpulang. So sekarang yang penting kita mau cerita dulu bahwa starter ni ada komponen-komponen lain lagi yang kita kena paham. Itu yang pertama berkaitan solenoid. Cara kerja solenoid ialah pertama sekali menyambung dan memutus serta menolak itu gigi sprocket ke flywheel nih. Ini dia punya tanduk sini. Dia duduk begini. Dia duduk macam ni lah. Dia duduk begini. Dia duduk begini di dalam. Dia duduk, lepas tu dia tendang. Dia tendang. Yang tendang ni, ni dia tendang. Tendang. Dia tendang sini flywheel. Bila dia tendang, dia akan masuk gigi, dia akan pusingkan angle. Ini flywheel sini. So dia akan pusing macam ni. Ini yang tendang. Dalam masa dia tendang ke dalam, dia akan touching bontot belakang ini dengan tembaga input positif dengan output positif pergi motor. Sebab itu starter boleh jalan. Tapi isunya sekarang ini, starter solenoid dia berjalan, tapi masalahnya touching tembaga di belakang ini tidak touching. Dia makan sudah. So tidak boleh kita selamatkan sudahlah untuk solenoid dia. So itu cara kerja dia, bagaimana solenoid bekerja. Motor pula kerjanya setelah menerima arus ampere tinggi, setelah menerima arus ampere tinggi, kita kena pastikan juga ini benda ni boleh disebis. Kita boleh sebis, kita boleh sebis ganti karbon. Kalau kita mau tengok dia, kita ganti sebis, kita ganti karbon dia. Coba satu orang buka ni. Di dalam ni, ini kita cerita solenoid selesai selesai solenoid. Cara kerjanya adalah menyambungkan ampere tinggi input positif dengan output pergi motor. Itu fungsi dia. Cuma masalahnya sekarang ni motor tembaga konektor ni bawah sudah makan. Jadi tidak dapat diselamatkan. Cuma kita mau belajar cara kerja dia, so kita bukalah. So setelah kita buka, kita tengok starter pula macam mana. Kebanyakan kita share ni sebab apa? Banyak kedai-kedai starter, minta maaf lah, saya paling tak suka lah kalau kedai-kedai starter bilang ini terbakar lah, ini hangus lah. Diorang belum cek pun dia sudah bilang hangus. Diorang belum try repair lagi sudah dia bilang tidak boleh baiki. So kita kena share lah di sini macam mana cara kerja ini barang. Selagi benda itu boleh diselamatkan, kita selamatkan. So contohnya cerita solenoid tapi karbon tak pun tidak boleh juga hidup. Sekarang kita tengok dia buka. Kita tengok dia buka dulu. Ini kereta Fuji 63 punya starter. Sama dengan wajah lah, lebih kurang. Kita buka dia satu-satu klip dia. Lepas tu kita letak. Kita buka. Ini karbon dia, kita buka satu-satu. Setelah buka dia punya nut panjang lah. Nut panjang dia di sini. Sekarang kita mau buka ni karbon dia. Tengok karbon dia dalam. Buka karbon dia. Kasih keluar karbon. Tarik sini. Sekarang ini dia punya motor dia. Ini bersambung dengan karbon sini. So kalau karbon ni dia touching ni tidak makan, karbon habis, dia tidak boleh pusing. Dan kena ingat, karbon dia ada 4, 2 positif, 2 negatif. Macam mana kita tahu positif negatif? Kita kena paham. Ini positif, dia mesti
ada bertentangan arah macam ni. Negatif, positif. Dan positif ni, sekarang positif ini, negatif ini. So negatif tidak ada lapi. Ini positif sebab dia ada karbon ni untuk takut dia konslet ataupun dia short. Sebab itu setiap yang positif ni, ini positif 2, dia ada lapi ni supaya tidak touching dengan body, kalau tidak berasap. Jadi kadang-kadang kebanyakan kedai-kedai minta maaf cakap bukan semua lah, caranya untuk memudahkan dia terbakar ni barang, dia just touching saja ni pergi sebelah. Jadi terbakar lah ini starter, tak boleh diselamatkan. Sebenarnya starter ni jarang terbakar. Starter tidak ada istilah terbakar kecuali keretamu itu terbakar sekali ataupun starter itu sengaja dibakar. Kalau dia sengaja kasih shot, ya boleh. Ataupun karbon rosak ataupun solenoid macam ni tidak touching di belakang, itu mungkin ada, itu masuk di akal. Tapi kalau dia bilang starter ni boleh hangus, macam mana boleh hangus? Sedangkan barang ini ada penebat. Ini penebat dia getah. Getah ni dia penebat, ini positif. Positif ini nampak dia ada penebat warna merah ni positif. Yang direct pergi besi ni negatif. Negatif 2, negatif ni. Jadi ini barang kita boleh ganti. Kita potong ini, kita ganti yang baru. Tapi customer ni mau, dia bilang tidak payahlah ganti, dia bilang. Tidak payahlah sebis. Kalau disebis takut lagi nanti ada masalah lain ke apa, kita gantilah 1 biji yang second juga tapi original lah. Sebab ini dia punya solenoid sudah tidak so kita mau ganti solenoid takut-takut pula nanti ada masalah lain. So kita dah gantikan yang lain. So ini kita study macam mana cara kerjanya. Sebab kebanyakan kedai starter ataupun kedai elektronik dia bilang, atau punya spesialis wiring, dia cakap starter terbakar. Macam mana boleh terbakar ini barang sedangkan dia ada penebat? Susah mau terbakar ini barang kecuali kita sengaja kasih shot dia. Sebab positif dengan negatif sebelah menyebelah saja. Jadi untuk kasih shot senang saja, touching saya besi sini hangus dan digegelung. Saya di dalam ni ada coil. Okey, coil ni akan duduk di dalam dan kita kena paham apabila arus positif dengan negatif berada di besi di dalam, dia akan menghasilkan medan magnet. Medan magnet ini akan menghasilkan putaran. Putaran inilah yang akan memusingkan flywheel. Flywheel inilah yang memusingkan crankshaft di bawah untuk pusing enjin. Begitulah seterusnya ceritanya. Jadi persoalan dia sekarang, betulkah starter terbakar? Sebab banyak yang kita dengar dia bilang starter tidak boleh pakai. Dia cakap starter ni bilang hangus. Macam mana boleh hangus? Kecuali sengaja kereta tu dikasih hangus lah, dibakarkah atau sengaja starter tu dikasih ni. Kalau dia cakap tadi stok tidak ada karbon, mungkin kita boleh terima. Tapi kalau dia bilang starter tu hangus, saya pun masih berpikir logik sampai sekarang, macam mana boleh hangus? Kecuali sengaja dia touching ni positif ni, pergi negatif sebelah menyebelah. Jadi inilah tujuannya saya share ini, supaya kita sama-sama belajar. Bukan kata pandai dan bukan saya kata semua yang begitu. Saya bercerita ini berdasarkan aduan daripada customer. Bila dia datang sini, kita tanya, kenapa mau ganti starter kalau starter masih boleh sebis? Dia bilang sudah terbakar, hangus. Jadi benda-benda begini saya patut share lah. Sebenarnya starter tidak boleh terbakar kecuali tidak ada spare part dia lah. Itu saya boleh terima. Kalau dia bilang hangus, terbakar, macam mana boleh terbakar? Sedangkan barang ini kalau kita tengok dia punya karbon, dia ada konsulat sendiri, dia ada penebat dia sendiri, plastik, getah, dan ini pun dia ada berapa inci ni, dia ada berapa mm ni daripada badan dia. Jadi mustahil boleh short. Jadi apa yang kita boleh cerita sini, yang pertama hari ini, macam mana, apa itu starter, bagaimana tanda-tanda starter itu rosak. Satu, dia bunyi macam batuk-batuk. Boleh jadi juga karbon mau habis sudah, karbon yang ini ya, karbon ni. Dia bunyi batuk-batuk tu kereta. Kedua, dia bunyi solenoid saja ketak-ketak, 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 begitu saja. Dan ada kes kita jumpa starter berjalan tapi gigi tidak tendang, gigi depan ni. Ini gigi ni tidak tendang. Dia berjalan saja di motor tapi gigi tidak tendang. Kalau dia tidak tendang ini gigi, macam mana flywheel mau pusing di sini? Flywheel ini sini enjin. Jadi masalah dia lebih kepada solenoid punya ni. Solenoid punya tendangan ni, bila masuk arus ini ganti solenoid sajalah. Tapi isu yang di sini pula, masalah ini sudah makan belakang ni, tembaga ni. Itu isunya sudah makan di belakang. Jadi dia tidak boleh touching, direct battery pergi input masuk daripada battery dengan output pergi motor, tidak dapat touching sudah tu. Nampak? Dia tenggelam sudah. Ini pun saya sudah gosok ke pasir, masih juga tenggelam. Jadi oleh kerana dia petrol punya starter, kalau diesel boleh ganti yang ini. Tapi kalau petrol semua dia sudah kelam mati. Jadi kita pun mau tolong pun tidak dapat, kena ganti solenoid saja. Cuma kita cerita sekarang ini bagaimanakah jalan kerjanya supaya kita paham. Apabila berlaku masalah kereta, kita tahu ini kereta masalah starter kah, masalah wiring kah, apakah relay kah, kita tidak tahu.
Cuma kita berkongsi hari ini supaya kita paham cara kerja starter itu sendiri. Supaya ada benda yang kita boleh berjimat, boleh. Cuma customer kena sabarlah. Kalau mau cepat, memang tukarlah, cepat plug and play saja. Cuma yang kita tukar itu belum tahu original, mesti di recon. Tapi kalau boleh diservis, ya kita servis. Kalau ada carbon dia jual, ada dia punya slow-net jual, ya kita tukar. Ini sekadar pandangan saja. Saya pun banyak dengar aduan begitu. Asal pergi kedai dia kata terbakar, hangus. Macam mana boleh hangus itu barang? Sekali saya datang sini, kita tes, starter masih hidup. Rupanya masalah grounding saja. Itu saya tambah grounding nih. Tapi kita tambah grounding, tapi itu kita tukar starter, baru dia oke. Maksudnya bukan grounding itu jaminan, tapi sekurang-kurangnya kereta dah lebih 10 tahun, at least plan B dia ganti grounding, tambah grounding, supaya MPA itu lagi bagus berjalan di sistem kereta, chassis kereta, alternator, semua kita letak grounding. Oke, so kalau kita nampak di sini starter, komponen-komponen dia inilah antara komponen-komponen yang terlibat. Pertama, dia dalam starter tu dia ada motor ni, sub dia ada coil, dia ada carbon, dia ada solenoid. Solenoid pula dia ada satu kerja dia begini. Nah, ada touching tembaga di belakang tu. Jadi kalau ini rosak pun tidak boleh jauh hidup. Sebab ini barang tujuannya solenoid ni untuk sentuh daripada input masuk dari bateri untuk pusingkan motor ni. Tapi kalau ini tidak touching sebab luka di dalam, tidak boleh juga hidup. Okey, itu antara kita punya perkongsian pada hari ini, yaitu pertama sekali kita kena paham cara kerja starter dulu. So saya buat diagram ini, mungkin minta maaf lah, ini jelek betul, tapi beginilah saya mampu. Okey, ini starter, masuk arus 87. Yang ini daripada ini dari yang wire keras tadi, wire hardness dia keras. Yang ini daripada kunci itu daripada sini, kunci dia keluar 87. Relay ini untuk menstabilkan dan memutuskan arus. Ketika enjin sudah start, otomatis start akan berhenti. Jadi relay ini fungsinya dia memutus dan menstabilkan, bukan menguatkan. Okey, itu saja. Jadi kaki 86 negatif ni saya kena ingat, 85 86 ni adalah Swiss. 85 adalah posisi dari kunci, 86 daripada grounding. Jadi grounding kadang-kadang orang main di alam ataupun direct pergi badan kereta itu sendiri. So, itu saja perkongsian pada hari ini. Jadi bila kita tahu aliran dia, kita kena ingat bila starter dah hidup, jangan terus ganti starter dulu. Tengok dulu kunci, mana tahu kereta lama ni kadang-kadang lubang kunci sudah tidak berapa touching. Lepas tu tengok juga relay. Relay pula ada kaki 85 86, positif negatif. Kalau ada positif dan ada negatifnya, dah juga hidup tu relay. Bila relay dah hidup, macam mana antar signal pergi 87 starter. Starter pula lagi mau hidup, perlu ada solenoid. Solenoid itu pula tengok di belakang dia, kalau dah cuba satu-satu tidak boleh juga, baru kita ganti solenoid saja ataupun ganti karbon. So itulah sedikit sebanyak perkongsian pada hari ini. InsyaAllah semoga memberi manfaat. Itu berkaitan dengan starter saja. So faktor-faktor kepada membantu starter ini lebih bagus, yang pertama sekali saya nak share juga, alang-alang kita di sini sudah. Ini grounding kena adalah grounding kita letak sini. So grounding kita letak di throttle body, grounding kita letak di head, grounding juga kita letak di alternator, grounding juga kita letak di chassis, dan grounding terakhir kita akan letak di starter di bawah ni ataupun dekat starter. So ada 4, ada 5 grounding kita akan letak. Dan grounding yang kita pasang ini, grounding yang paling besar setakat ini adalah 300 ampere. Biasa lori pakai begini nih. Jadi lagi cantik lah, besar sikit. Okey, ada yang halus-halus pun boleh juga untuk kereta kecil macam ni. Ini boleh. So, itu saja perkongsian pada hari ini, insyaAllah. So, sebelum kita menyalakan starter, pastikan faktor-faktor lain tetap dulu. Bateri kuat, grounding okey, relay okey, starter bagus, alam terbuka. Okey, sebab alam, kalau kita alam lock ni tidak boleh start juga untuk kereta original alam lah. Kalau yang alam sudah kena tukar di aksesori, dia tidak sambung, sudah pergi starter. Starter saja. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah sekiranya video ini ada manfaatnya, bolehlah kasih subscribe dia, ataupun like, ataupun kasih share. Pada yang subscriber lama tu ataupun yang telah subscribe tu, terima kasih. Pada yang share pun terima kasih. Bukan pandai, tapi kita share saja apa yang kita tahu. Mudah-mudahan ada manfaatnya pada orang lain, InsyaAllah. Okey, Assalamualaikum.